Gam le lei kepsiam ni. I pu i pate hun ahi Mangkangte hong uk lai pan 1980 ciang dong ei Zogam pen singkung lianpipite tawh nim dildialin a etlawm mahmah bek tham loin vasa, innsa, gamsate tawh nopci mahmah hi. Laphuak siamten etlawm Zogam nim dildial e a na cih mah bangin singkung lopate zong tamin khuahun zong manin khuahun hoihin tennophuai mahmah hi. Ahi zongin 1990 khit ciangin singkung lianpipi i cihte pen hong bei semsem in tun ahih leh i Zogam pen khuakhal laitak bangin keugaw gam tawh kibangin lunglenhuai le ngaihsuthuai mahmah ta hi. Kumpi lam pan le tittaw lam pan ahi zongin i gam bangci kep ding, gam hal lo ding, singphuk lo ding hong cih i ngak sangin ei a mun a gama om, a mun a gama a teng gam mite, Zovon tawi lia le tangten i it ding le i kepsiam ding thupi ka sa penpen hi. Minam dangten ei mun ei gam hong itsak, hong kepsak het lo ding hi. Tun guahtui bei-in phalbi le khuakhal hun hong tung ciang a kisam lopi-a i gam i haltum mawk pen ei Zomite i kisapnapi pen hi. Ei Zomite i kisapnapi pen hi gige hi. I gam i hal takteh singkung lopa teng vut le vai suak hi mawk hi. Tuate guah hong zuk teh tu-in ta ahih manin Kawlzang lam, Kawlgam nuai lama tengte ading ekleiza a puakpuak hi gige in ei gam ading teng a susia i hih lam kithei lo hi hang. I gamah singkung le lopate hoih nawn lo ahih manin khuahun zong hong man nawn lo pah hi. Singkung om kei leh bangci guah zuk mawk ding hiam? Singkung lopa om kei leh koi teng panin tui ngah mawk ding i hi hiam? Kawlten utu hudi tawkumi a na cih pen man mahmah hi. Khuahun in i gam i lei-a om singkung lopate tungah a kingan ahi gige hi. Singkung lopate haltum mang i hih manin guah a zuk ciang guahtui a hup ding singteh lopa keute om lo ahih manin guahtuite pen hawktui in luangin tui hong khang baih pah hi. I mualte ah singte kiphuk khinta ahih manin a nuai-a singkung a zung a man ding om nawn lo hi. Guah hong tam ciang men hong kicim pahin i lo i leite hong kisia hi pah hi. Guah a zuk ciang a hup ding a dal ding om lo ahih manin hawktuiten i ekleiza a om sunsun teng tai khinta ahih man kum khat tawntung i lo khawhnate ah a piang ding zah hong piang nawn loin i nuntakna kum khat khit kum khat hong hamsa semsem hi. Tua ahih manin kim le paam kepsiam ding vaipuak pen ei leitung mi khempeuhte vaipuak hi mah hi. A diakdiakin ei mun, ei gam, ei lei-ah en i et, i it, i kep kei leh mundang gamdanga omten, minam dangten hong kep hong itsak het lo ding hi. Minam dangte i cih pen amau i met nading, ngah nading om kei leh ei kiangah bangmah hong sem lo ding hi cih pen i tel ding thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ei Zomite sianvon tawiten i gam i lei kepsiam ni, puah ni, zut ni, etlawmsak ni, a susiate hi kei ni. I Zogam pen singkung lopa tawh a nim dildial, innsa gamsate tawh a etlawm gam hisak ni. Gamsa tuamtuamte zong bengin kaplup ding na hi het lo hi. I kep dingin Pasian in hong piak hizaw hi. Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 15na sungah Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. Pasian bawlsa Eden huan ahi i tenna leitung le a sunga omte pen i suksiat ciang Pasian bawlsa nate a susia i hi gige hi. I kisapna ah zat dingin hong piak hi mah hi. Ahi zongin a val lua le a kisam lopi-in ei angsung ding bek ngaihsutna in Pasian bawlsa singkung lopate ganhingte susia nawn kei ni. Puah ni, hah ni, zun ni, kem ni. I I Zogam etlawmsak ni. I Zogam zun ni. Pasian thu um vive i hih mah bangin Pasian le ama bawlsa nate it ni, kepsiam ni ci-in itna lianpi tawh kong zawn hi.